السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام ጤና ይስጥልኝ ውድና የተከበራችሁ አድማጭ ተመልካቾቼ እንደምን አላችሁ አዲስ መረጃ ይዤላችሁ ቀርቤያለሁ አብራችሁን ቆዩ የተባበሩ መንግስታት ድርጅት የጸጥታው ምክር ቤት በትግራይ ክልል ግጭት ዙሪያ በትላንትናው ዕለት ውይይት ማድረጉ ታውቋል። በውይይቱ የተባበሩ መንግስታት ድርጅት ዋና ጸሐፊ አንቶኒዮ ጉተሬስ የተገኙ ሲሆን በጦርነቱ የተካፈሉት አካላት በሙሉ የተኩስ አቁም እንዲያደርጉ ጠይቀዋል። ምንም እንኳን የኢትዮጵያ መንግስት የተናጠል ተኩስ አቁም በማወጅ ከትግራይ ክልል ቢወጣም የህወሃት ኃይሎች ወደ ጎረቤት አፋርና አማራ ክልሎች ጥቃት በመክፈታቸው አጠቃላይ የተኩስ አቁም ላይ መድረስ አልተቻለም ሲሉ ገልጸዋል። ከወራት በፊት በትግራይ ክልል የተከሰተው ግጭት አሁን ላይ እየተስፋፋ መሆኑንና በርካታ ሰብአዊ ኪሳራዎች እያስከተለ መሆኑንም አንቶኒዮ ጉተሬስ ተናግረዋል። በጦርነቱ ሳቢያ የሚሞቱ ሰዎች ቁጥር በየዕለቱ እያሻቀበ መሆኑንና ከ2 ሚሊዮን በላይ ኢትዮጵያውያን ግጭቱን ተከትሎ መፈናቀላቸውንም አስታውቀዋል። ግጭቱ ከሰብአዊ ቀውስ በተጨማሪ የሀገሪቱን ኢኮኖሚ ክፉኛ እየጎዳ ነው ያሉት ጉተሬስ የሀገሪቱን የብድር ጣሪያ እየጨመረ ነው፣ ዕዳ የመክፈል አቅሟም እየተዳከመ መጥቷል፣ የኑሮ ውድነቱም በከፍተኛ ሁኔታ እያሻቀበ ነው ሲሉ ለምክር ቤቱ አቅርበዋል። የኢትዮጵያ አንድነትና የቀጠናው መረጋጋት ወሳኝ ናቸው ያሉት ጉተሬስ አሁን ላለው ሁኔታ ወታደራዊ መፍትሄ የለም ሲሉ ተናግረዋል። በጦርነቱ የተካፈሉ አካላት በሙሉ ያለምንም ቅድመ ሁኔታ የተኩስ አቁም እንዲያደርጉ፣ የውጭ ሀገራት ኃይሎች ሀገሪቱን ለቀው እንዲወጡ፣ ለሰብአዊ ድጋፍ መተላለፊያ መንገዶች እንዲከፈቱና ችግሩን ለመቅረፍ በኢትዮጵያ የሚመራና ሁሉን አካታች የሆነ ውይይት እንዲካሄድ ጥሪ አቅርበዋል። የተባበሩ መንግስታት ድርጅት በኢትዮጵያ ውይይት እንዲጀምር ከአፍሪካ ህብረትና ከሌሎች ሀገራት ጋር በመስራት ዝግጁ መሆኑን ዋና ጸሐፊው ጨምረው አስታውቀዋል። የፈረንሳይና የአየርላንድ ተወካዮች በበኩላቸው በትግራይ ክልል የተከሰተውን ግጭት ተከትሎ የተፈጠሩ ነገሮች አሳሳቢ ናቸው ያሉ ሲሆን የህወሃት ኃይሎች በአስቸኳይ ከወረዱት የአፋርና የአማራ ክልል ለቀው እንዲወጡ፣ የአማራ ክልል ኃይሎች ከያዙት የትግራይ ክልል መሬት እንዲለቁ እንዲሁም ሁሉን አካታች የሆነ ውይይት እንዲጀመር ሁለቱ ሀገሮች ጥሪ አቅርበዋል። የአሜሪካ ተወካይ በበኩላቸው በአፋጣኝ ተኩስ አቁም እንዲደረግ፣ ያልተገደበ የሰብአዊ ድጋፍ መስመር እንዲከፈትና ሁሉም ኢትዮጵያውያን ያካተተ ውይይት እንዲጀምር አሜሪካ ጥሪ አቅርባ ነበር። እስካሁን የተጀመረ ነገር የለም፣ በኢትዮጵያ መንግስት በኩልም በጎ ምላሽ አላገኘንም ሲሉ አቅርበዋል። የአሜሪካው ተወካይ አያይዘውም የህወሃት ኃይሎች ወደ አማራና አፋር ክልሎች ገብተው በከፈቱት ጥቃት በመቶ ሺዎች የሚቆጠሩ ሰዎች መፈናቀላቸውን በመጥቀስ ይህ በአፋጣኝ ሊቆም ይገባል ያሉ ሲሆን የኤርትራ ጦር በድጋሚ ወደ ኢትዮጵያ እየገባ ነው፣ አሁን ያለው የጦርነት እንቅስቃሴ እየተስፋፋ ነው፣ ይህም አሜሪካንን ያሳስባታል ሲሉ ገልጸዋል። እኚሁ የአሜሪካ ተወካይ አያይዘውም በሰሜን ኢትዮጵያ ባለው ሁኔታ ሚሊዮኖች ለምግብ ችግር መጋለጣቸውንና አሁን ባለው ሁኔታ በትግራይ ክልል ያሉ መጋዘኖች ውስጥ ክምችት ማለቁን በመጥቀስ ለዚህም የኢትዮጵያ መንግስት ተወቃሽ አድርገዋል። የህወሃት ኃይሎች የኤርትራ ስደተኞችን እያጠቁ ነው ያሉት ተወካዩ አንድ የሰብአዊ ድርጅት ሰራተኛም በህወሃት ኃይሎች ተገድለዋል፣ በርካታ መንግስታዊ ያልሆኑ ድርጅቶች ንብረቶችም በእነዚህ ኃይሎች ተዘርፈዋል ሲሉ ተናግረዋል። የሰብአዊ ድጋፍ ጉዳይም ፖለቲካዊ ማድረግ ተገቢ አይደለም፣ በሚዲያ የሚካሄደው መርዛማ አካሄድ የማሳለጥ እድሉ አነስተኛ ነው ያሉት ደግሞ የሩሲያ ተወካይ ናቸው። ሰብአዊ ድጋፍ ሲቀርቡ ለትግራይ ብቻ ተብሎ ሳይሆን ለአማራ፣ ለአፋር፣ ለሶማሌና ኦሮሚያም ክልሎች መሆን አለበት ሲሉም ነው የሩሲያው ተወካይ የተናገሩት። የሩሲያ ተወካይ አያይዘውም
በኢትዮጵያ የፖለቲካ ውይይት እንዲጀመር እንደግፋለን። ነገር ግን ውይይቱ ያለማንም ጣልቃ ገብነት በኢትዮጵያ መሪነት ሊካሄድ ይገባል ሲሉ ገልጸዋል። የቻይና ተወካይም በበኩላቸው በኢትዮጵያ የሚንቀሳቀሱ ሁሉም አካላት በራሳቸው መንገድ በሚያደርጉት የፖለቲካ ውይይት ልዩነታቸውን እንዲፈቱ ቻይና ታምናለች ሲሉ ገልጸዋል። በኢትዮጵያ የሚንቀሳቀሱ የሰብአዊ ድጋፍ ሰጪ ድርጅቶች ስራቸውን በሚሰሩበት ጊዜ የኢትዮጵያ ሉዓላዊነት ባከበረ መልኩ መሆን ይገባል ያሉት ተወካዩ ለኢትዮጵያ የሚደረገው የሰብአዊ ድጋፍም ተጠናክሮ እንዲቀጥል ጥሪ አቅርበዋል። የቻይና ተወካይ በማጠቃለያቸው ላይ በሰብአዊ መብትና በሰብአዊ ድጋፍ ስም በኢትዮጵያ የውስጥ ጉዳይ ላይ የሚደረጉ ጣልቃ ገብነቶችን ቻይና አጥብቃ ትቃወማለች ሲሉ ገልጸዋል። የኬንያና የህንድ ተወካዮችም የትግራይ ክልል ግጭት መፍትሄ በኢትዮጵያ መሪነት መምጣት አለበት የሚል ሐሳብ አንስተዋል። በተባበሩት መንግስታት ድርጅት የኢትዮጵያ ቋሚ መልእክተኛ አምባሳደር ታዬ አጽቀስላሴ የህወሓትን ጸብ አጫሪነት ለምክር ቤቱ ያብራሩ ሲሆን የኢትዮጵያ መንግስት ባሳለፍነው ሰኔ ወር ላይ ተኩስ አቁም አውጆ መውጣቱ በአካባቢው ለሰብአዊ እንቅስቃሴ እንዲሁም ሰላምና መረጋጋት ለማምጣት ነበር ብለዋል። ሆኖም ግን አሉ አምባሳደር ታዬ የህወሓት ኃይሎች ወደ ተኩስ አቁም የመምጣት ፍላጎት የላቸውም። ይባስ ብሎ ህጻናትን ወደ ውትድርና እያስገቡ ነው። ወላጆች ልጆቻቸው ለውትድርና እንዲሰጡ የእርዳታ እህልን እንደ ማስፈራሪያ እየተጠቀሙ ነው ብለዋል። ህወሓት በአማራና በአፋር ክልሎች በከፈተው ጥቃት በመቶ ሺዎች የሚቆጠሩ ሰዎች መፈናቀላቸውን እንዲሁም በህወሓት ተግባር ከትግራይ ክልል በተጨማሪ በአማራና በአፋር ክልሎች የሚገኙ አርሶ አደሮች የግብርና ስራ መስራት እንዳልቻሉም አስረድተዋል። አምባሳደር ታዬ አያይዘውም የህወሓት ቡድን የእርዳታ እህሎች እንቅስቃሴን እያስተጓጎለ መሆኑን በመጥቀስ ሀገሪቱ እንዳትረጋጋ ከተለያዩ የአገር ውስጥና የውጭ ኃይሎች ጋር ጥምረት እየፈጠረ መሆኑን አስታውቀዋል። የኢትዮጵያ ግብ ሰላም ነው፣ ነገር ግን ህወሓት በኢትዮጵያ በሰላም መካከል እንቅፋት ሆኖ ቆሟል ሲሉም ነው የገለጹት። ሁሉም አካል የህወሓትን ቡድን ከዚህ ተግባሩ እንዲታቀብ ጫና እንዲፈጥሩ ጥሪ ያቀረቡት አምባሳደር ታዬ ሁሉም የምክር ቤቱ አባላት እውነታ ላይ የተመሰረተ መረጃ ብቻ እንዲከተሉም ጥሪ አቅርበዋል። በመጨረሻም ኢትዮጵያ በልዩነት ውስጥ አንድነትን መፍጠር የቻለች ሀገር ነች። አሁን በሀገሪቱ እየተካሄደ ያለው ለውጥም መድሎን ሳይሆን አንድነትን ማጠናከር ላይ የሚሰራ ነው ሲሉ አምባሳደር ታዬ አክለው ገልጸዋል። But also from the hearts and minds of Ethiopian people due to the non-evolving and destructive ideology it seeks to preserve in the Ethiopian body politic. The people of Ethiopia out-progressed this political elite that stand vanguard for division over unity, oligarchy over equal opportunity, favoritism over merit. When it lost power, the TPLF retreated to Tigray, taking our people in Tigray as hostage, because as the saying goes, for those accustomed to privilege, equality feels like oppression. Still, despite numerous provocations, the Ethiopian government exercised maximum restraint until the group attacked and looted military barracks. Over the last 9 months, the government sought to uphold the constitutional order. The TPLF refused to disarm and surrender to law enforcement authorities, doubling down on its destructive agenda. Mr. President, the unilateral humanitarian ceasefire declared in June and the subsequent withdrawal of the National Defense Force from Tigray was supposed to bring calm to the region and its people and provide space for the TPLF leadership to reconsider its ruinous course. Our plan was to allow a peaceful farming season in Tigray. It was supposed to pave the way for the uninhibited flow of humanitarian assistance for the people in need.
If it went according to our plan and vision, the ceasefire would have allowed us to embark on rebuilding and reconstruction in the region, and the repair and reconnection of infrastructure and economic apparatus disrupted by the TPLF. Also, children in Tigray would have already begun preparation for the 2014 school year. It is 2014 in Ethiopia, it is 2020 in the Gregorian calendar. That is set to begin next September. We had also wished for members of the TPLF that showed signals of willingness for peace to successfully advance their position and convince their peers to abide by the law and follow the path of peace. The government's commitment for peace was given no regard by the TPLF, who called the ceasefire a joke, and also by members of the international community that tolerated, enabled and condemned the group to follow its destructive path. The repeated plea for ceasefire was ignored, and we now have Ethiopian children in Tigray subjected to forced recruitment to serve as cannon fodders. We also see aid distribution conditioned to parents giving away their children to war. Not only farmers in the Tigray region, but also those in adjacent Afar and Amhara region are now unable to farm their land, exposing them to the indigeneity of receiving aid to sustain their family. Hundreds of thousands in Afar and Amhara region are displaced and have sustained irreparable damage for their well-being. In absolute disregard for the well-being of people and in greedy pursuit, whatever is there to be acquired by creating mayhem on the very people it purports to stand for, TPLF blocked humanitarian aid. The group also engaged in formalization of fronts between internal and external actors bent on destabilizing the great nation that is Ethiopia. In this regard, we see a clear coordination between these internal treasonous elements and external actors from near and afar that have opened a multi-dimensional offensive to obstruct Ethiopia's right to use its natural resources. Mr. President, as to humanitarian assistance, the government of Ethiopia is fully cognizant of its obligation to its citizens. Sensationalization and politicization of our situation doesn't inform our response. We will continue to deliver on our obligation using all means and allocating all available resources. In this regard, the government of Ethiopia first is committed to hastening clearance of humanitarian convoys. In fact, we are committed to reducing the number of checkpoints and to fast-track scanning process. We are working with partners to introduce modern scanning technology. Second, we will continue to consider requests for humanitarian flights. World Food Program and the National Disaster Risk Management Commission are administrating their humanitarian flights with no impediment. Third, we will continue to provide cash and manage it in a predictable and sustainable manner for all humanitarian agencies. Similarly, the resumption of public service requires peace and rule of law in Tigray. These essential services cannot be reconnected while the group that today killed 33 infrastructure operators and engineers, looted aid, diverted aid, and confiscated humanitarian convoys continues to persist on its destructive path of war. Mr. President, our goal is peace. Unfortunately, the TPLF is standing between Ethiopia and peace. TPLF is not the victim, it is the culprit. The people of Ethiopia, especially those in Afar, Amhara, and Tigray region, are living under undeserved and insufferable conditions. We are startled by everyone that appears to have been calling for peace and pressure the government for suspension of its law enforcement operation to later on tolerate.
ስለነበረን ቆይታ ከልብ አመሰግናለሁ። በሌላ አዳዲስ መረጃዎች እንገናኛለን። ሰላም። Zombie apocalypse.